Yakup Bey vuruldu. Görklü öldü. Şimdi bu tekfurlar baş kaldırmak için bütün fırsatları kollayacaklar. Ama müsaade etmeyeceğiz. Gite tekfurunu alacağız. Gördüğüm haç yoluydu. Vereceğin hangi karar olursa olsun ben senin yanındayım. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin. Ben yaptıklarımın cezasını çekerim. Hakkınızı helal edesiniz. Beyim Taceddin Noyan şehrin girişindedir. Bizim size vereceğimiz tek şey pusatımızın soğuk çeliğidir. Baba, sen çok büyük bir savaş başlattın oğlum. Teyzem imparatora mektup yolladı. Roma'nın celladı buraya geliyor. Bizler faniyiz. Yarın öbür gün hepimiz toprak olacağız. Ama bizim düşümüz bir ömürden daha büyüktür. मैं आपका बहुत एहसानमंद हूंगा अगर आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। मैं आपका बहुत एहसानमंद हूंगा अगर आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। तो दोस्तों ये था न्यू ट्रेलर। इस फुल एपिसोड को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।